J'ai caché l'autre soir une valise bleue dans le cabinet noir. Donnez-la-moi. Monsieur, monsieur. Silence, et faites vite. Mais monsieur. Je ne vais plus vous voir sans ma valise. S'il arrive seul, reçoit notre cousin. Quelle ennui! Je me lève? Non! Oui! Si! Lève-toi, m'amour! Rien ne te presse! Monsieur! Monsieur! Taisez-vous, ma fille! Taisez-vous! Taisez-vous! Je l'ai vu! Car c'est une surprise! Taisez-moi! Du 16, 17, valise! Thank you.
Femme exquise. Mais vous êtes, madame,
redoutable singe qui se conseille de moi-même inconnu avec son visage tout nu. Je vous salue.
depuis Ève jusqu'à ce jour, chaque cinquième de seconde voit naître un éternel amour. Un éternel amour. Depuis Adam jusqu'à ce jour, chaque cinquième de seconde voit périr un mortel amour. Un mortel amour. Comme à chaque printemps refleurissent les arbres que l'on aurait cru desséchés, les cœurs qu'on aurait cru de marbre retrouvent le goût du péché, retrouvent le goût de la vie. Voici venir le soir, amis de criminels. Contre Alexandre II, Armande se blottit. Nouvellement heureuse, elle s'est endormie. De son bonheur, sa conscience réunit. Accueille un rêve affreux, punition du ciel. Thank you.
et chaque instant de chaque jour prolonge l'ennui et les amours. Que jamais rien ne renouvelle, fais plaisir ton courroux sur la femme fidèle. Alexandre, il ne faut en plaindre qu'à toi. Depuis que dans la Manche, avec toi j'ai rêvé, un temps fort alléché, j'attends de la main blanche un geste d'amitié. Médier, médier.
Quel poète auquel je n'ai lu du sommeil de la femme exalta l'innocence? Hélas, ce poète amoureux témoignait là de peu de compétences. Il ne faut point se fier à la femme qui dort. Celle-ci déjà vous trompe, celle-là vous trompe encore. Marie, bénissez votre sort, si vous n'êtes trompée, qu'en songe. Un songe? Devrait-on s'inquiéter d'un songe? Lorsque ton sein tumultué dans la nuit s'apaise et précise, son mouvement égal, son mouvement heureux. Oh belle, avant de m'endormir, je veux qu'on te psychanalyse. Voici l'aube, le rêve fuit, sombre nuit. Le conseil que porte la nuit dans le cœur d'Armande se glisse. Le fabuliste a parlé d'or. On est au fond du précipice dès qu'on met un pied sur le bord. Thank you.
passe la drôle. Oh, je m'y vais énormément. Moi, je ne puis en dire autant. Je joue, hélas, un triste rôle. Monsieur Oscar, qu'il attend un instant. Merci, merci. Sans doute Alexandre est sorti. Ne saurez-vous jamais parler d'Alexandre? Vous êtes plus triste aujourd'hui, cher Oscar, comme d'habitude. Quel effet étranger que dans votre antichambre, hier j'avais croisé. Qui nous dit jamais deux sans trois. Il ne faut pas tenter la femme la plus sage. L'oiseau qui chante dans sa cage laisse la porte ouverte, il rejoint le bocage. Amant, soyez prudent. Marie, soyez subtile.